Salam, selamat malam madita saluhna. Dia manami doho inanami na dihaholong itu atas Yesus Kristus. Tapatupa partangyangan di Bornginon di bagas tabe. Marhite live streaming sian huriata. Alani tapara di maroha do pikrata mamuji pasangapon tuhatai. Mari di mahita siap buku de nomor 525 ayat 122. Nomor 525. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia natu mau palangi dohot tanoon. Amin. Ditibang rohanami do ale debata asini roham di parsitongan ni jorom. Sumatu goarmu do baritam ale debata rodi ujung ni tanoon. Go hati gorad do sia mumni tibul do Jehovah jala pujo situtudo di bagasan hutan di debatata di atas dolok harabadi onnai haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata para serohana sumurung mauliate marohanami tuho ala di juho hami tu parkirimo di hangulua saleleng ni lelengna saileho matodim tu rohanami asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami jala asa hulului hami akkana di banua gijangi
pargugui mahami manaluhos saluhut nanaing mangabat hami tu hasonangan sai pagadda haporsiaon pakirimon doho pamot-pomot di rohanami asamonang hami ro di ujungna lau majalo tupali hami di jolom alani anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Mari dimahita. Siap buku nomor 120 walu ayat sada. Turpu epistel di partangyangata di Bornginon, ima natar surat di Heber, bidudua, mamuka sian ayat sada, sahat tuopat, tajahama marsika soring. Di bahini, naing mamuba gomosta maniop hata naung tabigei, unang tung di bawar hon hita, tagamoma adong dapot haporusata molotadokon haluaon nasai godangi polado tuhani makatayosa dimulanai jelamomos dipasaha akan ubege satu hita aidohok do debata makatidakon marhite-hite akatadda dohot halongangan dohok ragam ni pabahenan hagugon nang marhite-hite todi parbadia nasit tongeni guru lomoni rohana ido sahakna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau peoksa. Amin. Marede hita siabuket di nomor 457 ayat sada dohok 2. Indonesia
martangiang mahita. Asini roha madihamu dohot damai nasian debata ama, dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, barita nauli di parsaurata di bagasan bornginon, di partangangata na pinatupan ni Huria. Tersurat di buku Ester bidu sia ayat 15 sahat rodi ayat 10 sia. Songonom mahatana disi hujahahon ma dihita saluhutna. Nang di ari 14 bulan Adar marpungu-pungu do halak Yahudi akkana disusan. Jala dibunui disusan 300 halak. Alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Alai anggo pasi-pasi ni halak Yahudi akkana diluak ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosana sidai. Gabe marhasonangan maradopon musuh nasidai jala dibunui halak na makagigihon nasida 75.000 halak. Alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Imana masa di hari 10 bulan Adar gabe marhasonangan nasida di hari 14 bulani gabe dibahen nasida ma i ari panggalangan dohot lasni roha. Alayang go halak Yahudi akana disusan marpungu do di hari 10 dohot 14 jala marhasonangan di hari 15 bulani jala dibahem mai ari panggalangan dohot lasni roha. Dibaheni anggo halak Yahudi akkana maringan di akahuta pagaran ari 14 bulan Adar dibahen nasida ari lasni roha panggalangon dohot ari raya laos masih piringan nasida disi ganup tu ale-alena. Ido sahak ni turpuki hamuaka manginang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tudos tu padohan nung madabu diti patangga muse songoni hiyamma pakilalaan manang jaloon ni halak Yahudi na di atas ni turpuk nang tajahanakan ay tongon dihabuang ado halak Israel ala ni dosa nasida terbuang tu bangsa Persia manang Parsia jala dina terbuangi nasida didok adong muse sakap nanaing maniapon nasida adong sakap nanaing macuadahon nasida saluhut sakapon rosian sahalak Yahudi rosian sahalak iduk ni tentara ni Raja Parsia ima namargoar si Haman satiki di Parsia nagabi raja ima Raja Ahasweros adong iduk na namargoar Haman. Jadi ala nasogudu rohani si Haman tu si Mordehai ima ibotoni si Esther manang Ratu Esther ibotona siya bapaudana soguro rohani si Haman tu si Mordehai ala soolo si Mordehai sahalak Yahudi marsinggang marsobba tu si Haman ala ni sogoni rohana direncana ho si Haman ma laho maniapon sude halak Yahudi na tinggal di Parsia dipakai ibana ma rayuan mangarayu Raja Ahasweros asa dipakaluar peraturan madok sude halak Yahudi na adong di Parsia manang di Persia ikon siaponon nasida sau do kaluar peraturan jala ditotopon tanggal 10 di bulan Adar manang bulan 12 hobar tu perhitunganna disima mulaun pukaun ni si Haman lahu maniapon sude bangso Yahudi mabigi bari taun doho peraturan omma macai do situ do pakilalahan ni si Mordehai doho sude halak Yahudi didok mangangguk badar ma si Mordehai
doh sudah bangsa Yahudi alani peraturan. Sahak mabaritaon tu si Ester tongon ratu tiki na mendampingi Raja Ahasweros. Taboto si Esteron buru ni halak Yahudi doon. Ditikisahat berita itu si Ester. Disomma tergerak rohani si Ester. Tudongan sabangso na mabangso Yahudi. Laho mangurupi nasid. Alay ulon na borak doon nakamanginang di si Ester. Ala satiki iya dong do peraturan di kerajaan. Dang boy sembarangan ratu menghadap tu raja. Molo soala na jino ni raja. Molo adong sahalak ratu ro tujolo ni kantor ni raja tanpa dijauh raja ikon marutang hosa iban. Alani borak ni ulau non idopan na dipangido si Ester. Marpuasa majohamu sude halak Yahudi tolu hari tolu borngin. Asabu ya ulau manopot rajai. Marpuasa do bangsoy. Tolu hari tolu borngin. Dinalaho paborhaton si Ester maju pangi raja satiki. Hamaka manginang dung songoni mardalan di pataridahon debatado pangurupionna di pataridahon debatado padonganionna tu bangsa Yahudi doho tu si Ester. Melalui si Esteron di pataridahon debata ibana memelihara marmudu-mudu bangsa Israel satiki. Taboto molo di buku di Bibil tahun hola dua do guarni paropuan dipakai gabe guarni kitab manang guarni buku di Bibelon. Ima si Ester dohot sirut. Si Ester ima sahalak paropuan Yahudi namarhamulian tu halak Parsia ima Raja Ahasweros. Tu halak naso Yahudi. Sirut ima paropuan naso halak Yahudi namarhamulian tu halak Yahudi. Alai dua saparopuanon terkenal lo menjadi perempuan pemberani dan perempuan yang setia, perempuan yang taat kepada Tuhan Allah Israel. Asa tabereng mah di kehadiran si Ester di turpohon. Dung merpuasa halak Yahudi itu luar itu luborngin. Laho maibana majonohi kantor ni Raja Ahasweros. Luar biasa do pangurupion ni debata tu bangsa Israel marhite si Ester. Ai hola jongjong si Ester dijulu ni kantor ni Raja Ahasweros. Pitor las do rohani rajai jala rajai no madok romaho tuson. Disuruh si Ester masuk tu kantor nai. Dakolani disukun ahado na pinangidom asapasahatoku tuho. Hamo kamanginang disima tarida songo dia de bata mangula marhite si Ester laho mamukka barita manang ulaun pelepasan pembebasan bangsa Israel sian peraturan naung nipahen ni si Haman naung nitulupan ni Raja Ahasweros satiki. Dikisahon ma saudo dioloi Raja Ahasweros pangiduan ni Ratu Ester mabahen peraturan nebar nama dok manangise nama nosak halak Yahudi iko bunuon nasidama iban managabe peraturan tandingan laho membatalhon peraturan nabi nahenna marhite na nirsakapan ni si Haman. Dung songonon adong makekuatan di halak Yahudi. Adong mahagogoon di nasida laho mangalo sude halak nanaing makasuguhon nasida, nanaing maniapon nasida. Di dokma di tanggal Nabi Nuhul ni si Haman, tanggal 10 tolu di bulan Adar. Aturanna ala Israel lu siapononna alai anggo sadari gawe halak na makasuguhon Israel do ditaluhon. Di Susan di ibu kota ni kerajaan Parsia dohok media 300 halak ma dibunuh halak nama kasuguhon halak Yahudi. Dugi di provinsi na asing di harajaon ni Raja Ahasweros adong merjumlah 75.000 halak. Tabereng ma godang nai 75.300 halak. Okyam manalahu maniapon bangsa Israel na tinggal di Parsia. Alai
marhite pangurupion ni debata, marhite padonganion ni debata, marbalik dona masa di tanggal 10 tulu doh tanggal 14. Itu bukan kehancuran Israel, tapi itu kelepasan Israel. Itu adalah kemenangan bagi bangsa Israel karena mereka terbebas dari rencana penghancuran orang-orang Israel yang ada di Persia. Marningotima ubayan na didok diturpuk tenak kaning setiap tanggal 10 tudu tanggal 14 dirayhoyahon nasidamon ditotopon nasidamon gawe ari raya Purim guarna. Imam marningot pembebasan yang diperbuat oleh Allah di tengah-tengah bangsa Israel. Hamaka manginang didok nak kaning diturpuk tai dung ditotopon nasidai sebagai ari panggalangan, hari perjamuan dohot ari lasni roha digobar hodo isi lasni roha nasida dinasadari masih piringan manasida ganup akka to ale-alen omma namasa hati hai jala nabi naritahonna diturpuk borgino nuaing di pertangaton akka dia do mutiha si putih hatta sian barita nong mason sia turpohon adong matulu naneng odol honon na perjulu pasahak madalam mutu jahoba jala haposi iban pasahak madalam mutu jahoba jala haposi iban ditiki rongom aka parukilon rongom aka hamaolon tungolum alu-aluhom may tutuhan jahoba jala haposi ibana ay tu dogogo dohot huwason ni debata lahopa luahoko sian aka parukilom mi lahopa luahoko sian aka hamaolon mi nuaing dito nga to nga ni hamaolon nasa portibion gudang do naong marsak susak aguan karejo ibana songgok mo say parsahiton ruduk mo say rumah tanggana songoni marongo maka hamaolon rotuto nga to nga ni ngoluna unak kamu madele pasah may tutuhan Jehova alu-aluhon itu Tuhan Jehova songo dia pegodang ni parukilom mo do persoalan mo nuaing jala haposi ibana tuk do gogona tuk do huwasona laho paluahoko sian parukilom ni ido naung pinataridahon ni halak Jahudi diturpuki ditiki songon na dihilala nasida sudah jatuh ditimpa tangga pula na parjulu sahali mengangguk badar nasida Tuhan Jehova. Mereka mengadu hanya kepada Tuhan dan mereka akhirnya mendapatkan pertolongan dan keselamatan dari Tuhan Allah. Na paduahon ingot mahaluaon nang binahin ni debata di ngulum. Molo dibahin halak Jahudi tanggal 14 saat tanggal 15 di bulan Adar gabe ari raya Purim, ari lasni roha, dohot panggalangan, asa totong do ingot bangsoi, nahya de batapa luahon nasida sian marabolon, supaya mereka mengingat bahwa Tuhan pernah berkarya melakukan tindakan pembebasan yang luar biasa atas bangsa Israel. Seharusnya mereka sudah punah oleh rencana Haman, tapi Tuhan dengan kuasanya memutarbalikkan. Bukan orang Israel yang punah, Haman dan anak-anaknya yang akhirnya dihukum, mereka yang mati. Asal disima ubain na dibain nasida be perayaan Purimon dalallahu marningo do bahwa Tuhan pernah menyelamatkan mereka. Maka manginang di parngoluon ni ha Kristenon waingon oddo nataingot molo marminggu hita di hari Minggu marningot haluaon nong pinatupan ni dewata di hita tapatu babe marminggu di hari Minggu nay na mangingot do nung ngahehe Tuhan Yesus sian hamatean manaluhon sorop ni hadosa sorop ni hamatean paluahok kita sian upani dosa ido nataingot ubain naserohita marminggu alani ima riko do marningot pabahinan ni dewata di tonga-tonga ni ngulut taon jala molo tahingoti oddo nama baik kita mergogo mangalak katujul songo dia peborak ni hamaolo doho parukilon kita tidak akan mundur dan tidak akan menyerah karena kita tahu Tuhan pernah menyelamatkan aku. Maka penyelamatan itu menjadi kekuatan dan menjadi pendorong bagi kita
untuk senantiasa berjalan optimis maju ke depan menjalani kehidupan ini. Napa tuluhon om mana parpudi didok dison patu pahon haluaon tu halak na asing molong ata akuhon molong ata akui tahilalado naung dipalua de batang ngolu taon siad dosa naing do sudehi taon tutu gabe akahalak na paluahon halak na asing siad dosa molo tahilalado ngadileho de bata dihita haluaoni naing do sudehi tapatu pahon haluaon tu halak na asing. Adong na menarik didok diturbuk tai di ayat 10 siai masih piringan nasi dari si ganup tu ale-alen. Mulai dok di si masih piringan ini adalah hari untuk antar mengantar makanan. Jadi mereka menetapkan pada hari raya Purim itu ada kebiasaan antar mengantar makanan dari rumah yang satu ke rumah yang lain. Gabini ingok do tidak dana kiba di huta di sidikalang. Molo Jepang tau baru takola to baru hari raya Jepang do masa do disi nama miring si panganon molo hari raya rupani perayaannya kadong ata muslim Roma nasida pataruhol lomang nado kabang loyang na tujabutta molo masa tau baru hitama na pataruhoni muse tujabu nasida doho tujabu na katetangga asa sude makilalahon benar-benar merasakan sukacita tahun baru pada saat itu. Songoni mana ginobarhonnya diturbuk tahun supaya semua orang merasakan keselamatan yang Tuhan telah anugerahkan itu mereka membiasakan antar mengantar makanan. Ini bukan hanya persoalan mengantar makanan atau menerima makanan. Alea dong nakin didok disi ditiki ditaluhon nasida aka halak nama kacogo halak jahudi saya didok do nakaning mula hulak dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai ketika mereka menaklukkan musuhnya mereka tidak menjarah barang-barang musuhnya. Ini berhubungan dengan kegiatan antar mengantar makanan itu yang mereka antar itu bukan hasil penjarahannya tapi benar-benar dari apa yang mereka hasilkan dari pekerjaan tangannya. Ini yang mereka bagi kepada orang lain maka keselamatan itu benar-benar dirasakan oleh semua orang. Jadi ahanaung jinalona odo na disagi honibana to halak na asing. Mulai dok dison halak na asing dada holan akate tangga na hinalomohon ni rohan. Alai gumodang do to akka halak na pogos na somardiha-diha tusima di palehon na sida kasih panganonon. Akamanginang di tahunon di bulan November tasakawi do patupaho pesta di Huriaton pesta tahun pemberdayaan doho pesta gotilon. Mulai didok pesta gotilon tahalasson manang pinasupaso ni debata di tonga-tonga ni rumah tanggata di bagasan na sa tao bolonon omma mo se tapasaha tutuhani peleata dalata mo matcagihon las di rohatay tusudi halak na adong di huriat tao. Jadi ini adalah rangka berbagi keselamatan yang Tuhan telah anugerahkan bagi kita. Boy do sudi hitam memang mengakuhon di taono maceborak doa kaparnya hapata borak doaka pernguluota perkarejuata alai dang boy tapung kiri godang do tajalo pasu-pasu sia Tuhani di bagasat taono alania kamanginang laho menyambut pesta gotilonope las marohata diupayahon akapanitia keragam kegiatan las marohata manupahi ulau di huria unang na terpaksa unang marungut-ungut alai sian panadayon natakasma di pasu-pasu nang tajalo sia Tuhani di tonga-tonga ni rumah tanggata ganuk marsadasa songoni mahita merefleksikan haluaon nang tajalo sian Tuhan dewata amin martang yang mahita mulia tema ale Tuhan dihatam nakutangi hok kami di bagasan bornginon marningot haluaon nang pinatupam tu bangso Yahudi ditiki godang halak na makasogohon nasida nanaing maniapon nasida di patarida hokodo gogom dohot huasom ale Tuhan marhite na manaluhon sudia kamusu ni nasida na marningotido las rohani bangsom bangso Yahudi satiki jala ingo nasida di haluaon nang pinatupam di nasida asa hami pele Tuhan di partikianon wakui hami do songo dia panugunuguom mo dingulu nami ganuk marsadasada jala huhati dako kami do Tuhan haluaon nang pinatupami di hami atong urubi mahami asa totong boy merdala kami tujulu ali Tuhan
mangadopi ragam akahamaulo doho parukilon dang madele hami alani ale totong margogo jalapos rohanami tuho mahami mangalu-alu hodo haposan nami jala homa ale Tuhan na paluahon hami saluhuna siar ragam ni hamaolon na huadopi hami ganup marsada-sada takas do di botohon waing nagabi parukilon nami ganup marsada-sada ganup rumah tangga parukilon ni keluarga parukilon ni huriam alani ale Tuhan marpana tak maho di hami huriamon jala totong ma palua hami sian akka hamaolon na huadopi hami ale Tuhan totong do pahingoton muhami asa sayhu hati dako kami haluau mi di ngotong-ngotongan ngolu nami marhite pabahenan nami to kahalak na dihumaliakan Tuhan hatam nak kutangi hok kami marhite todim to di perbadia saya urupi mahami asa tarulah hok kami di ngolu nami si ganupar atau di bornginope hupasa hatami mangulu nami ngulu ni sudi ruas ni huriam hakabe beci manggis siada dana nami me sahatu akan nama tua asa homa totong nama ngaramotiham holan marhite go anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion amin. Marede mahita sian buku de nomor 202 ayat sada. Tapasada marohatah martang yang mahita Tuhan debata amanami na marhabangsa benua gijang kok lasi roha do puji-puji ma di sebar rohanami to do pamunasun bodele Tuhan di bogasan bodarion dinama kilana do hami asirot holong ni roham na totong madongani hami mangiring-iring ngululang tod dinami manipat sianari nasalpu sahatu sadarion mulia tema diho ale Tuhan di paluas horo behami di bogasan bornginon napatupa pertangyangan marhite-hite huriam tu saluhut ruas ni huriam nadong di sektor na subudu pehamil Tuhan marpungu la memuji pasangapun guarmu marhite-hite akapartayang sektor dalam naimon ale Tuhan la memuji pasangapoko asalam marmulia ho ale Tuhan marhite-hite akka ruas ni huriam nadong di sektor masing-masing ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di benua gijang nunga hubigi hami hatam na badia le Tuhan na ni tariason ni amang padita nami ale Tuhan di bata lopokon ma itu bagasa roha nami ganuk bersada-sada asa marurat marparbuaya le Tuhan di parnguluon nami si ganupari asa gabesada patronnya le Tuhan di nalau medalani ngulu-ngulu nami si ganupari le Tuhan kos roha nami le Tuhan marhite-hite hatam na badiai lam tuguman nang haporsiaon nami lam tuguman nang akka ulaon nami oleh Tuhan nanay sudahon nami dope aso nang mabiar hami oleh Tuhan ditongan ni pargulmiton ni ngulu nami takas doi botoho oleh Tuhan na masa ditonga-tongan ni negara nami on imak pandemi COVID-19 oleh Tuhan mulia tema Tuhan nunga sumurut anggo COVID ale tetap dope hami waspada oleh Tuhan sesuai arahan di pemerintah nami oleh Tuhan debata toktong dope hami waspada asa unang masa be akka sisongoni dia akan namangihut ale Tuhan debata dang margugu hai mangadopi mulo mangasahon gugu nang pikiran nami ale homa nau pangasahok kami oleh Tuhan homa na totong madungani hami mangiring-iring padalan ning ulu nami oleh Tuhan manang natu dia pe hami mangalaka mangula ka sulaun nami
Suang soni ali Tuhan debata di bawasan bornginon. Bonon nami maritang yang nami ali Tuhan saluhut na ruas ni uriam. Nadong di 12 sektor. Ragam akan namasa ali Tuhan di tonga-tonga di ruas ni huriam. Na sopola tarah tau kami genuk mersada-sada. Molotung adong ali Tuhan di tonga-tonga ni huriam. Na dibogasan persahiton ni pamatang. Mangido mangilek kami tuho ali Tuhan. Surduk kontanganmu naku kuasai ali Tuhan macam pematang nasida. Upat sahid set pematang nasida ali Tuhan. Asa sonang suharibu-ribuan nasida memuji pasangapun guarmu nasun badiai. Ali Tuhan debata secara khusus bonon nami di tangyang nami. Ima nonya situasi dalahi inang boru hobing. Nah dibogasan persahiton ali Tuhan di rumah sakit. Ali Tuhan bergumul do nasida mengadopi ali Tuhan. Dang margogo nasida mengadopi alai hodo ne pangasaon nasida ali Tuhan. Aladi ali Tuhan jama pematang ni nami ali Tuhan. Upat sahid set pematang ali Tuhan. Di hari bersugut legion nami manungga hipas ina nami ali Tuhan. Ali Tuhan di bata aman nami naman habang sadu managijang. Dongani aman nami amang situasi lai song-song ina kapaparan na mengurus ina nami di perobatan nasida di rumah sakit. Song-songni ali Tuhan di bawasan bornginon. Bonon nami keluarga ni ina nami, keluarga ari tonang nahinan inang buru butar-butar. Imari nang jumulo di alap hole Tuhan ama sa tonga-tonga nasida ali Tuhan. Nang hupa taruhami nak kitu ingana pasato kirani ali Tuhan. Ali Tuhan debata saluhut de parbino to amu ali Tuhan. Mangido mahami tuho ali Tuhan. Apuli rohan ang pikiran ni keluarga oleh Tuhan. Tarlububi di ina nami na tinadikon nyaman nami oleh Tuhan. Pos rohan nami oleh Tuhan dangadong nasotar patupa ho oleh Tuhan. Jalatuk do huasom lau mangulahu di oleh Tuhan. Ananya oleh Tuhan dongani manasida iring-iring ng paraningul nasida oleh Tuhan. Dinalau madalani ngulu-ngulu na baru siga nupari di tonga-tonga ni rumah tangga nasida oleh Tuhan. Oleh Tuhan debata diboga sa tikon bonon nami tong nang huriam. AKBP Cimanggis atau tong dohami bergumul Tuhan dia kana masa di tonga-tonga negara namion. Na subudu pehami secara 100% melakukan ibadah, melakukan kegiatan di tonga-tonga ni huriam. Ale pos rohanami di Tuhan ditikina leanon mudo ari nauli ari nadenggan. Nagabe buih hami muse marsaur di tonga-tonga ni huriamon mamuji pasangapon guarmu nasun badiain. Song-songnya oleh Tuhan dia ke program ni huriam. Dina mersakap huriam lopatu pahun akka perayaan Natal kategorial oleh Tuhan. Jalan yang terpilih nakingan akka pengurus Natal umum. Di tonga-tonga ni huriam marhite-hite rapot na pinatupan namin oleh Tuhan. Oleh Tuhan tuhong pasat hami saluhut nai. Asa homa na pasauto ni oleh Tuhan hobar tulomo ni roham. Oleh Tuhan debata aman namin na marhabang sabadua gijang. Bonon nami totong dia ka parhalalo ni huriam. Song-songni nang amang padita nami na dua. Leon hahipason di hamil di Tuhan song-songni nang padita nami. Asa buhay hami mangula totong di tonga-tonga ni huriamon. Asa lam gudang na maladaho di Tuhan marhite-hite ka pelayanan nami di tonga-tonga ni huriam oleh Tuhan. Tuhan debata saluhut na pangiduan nami. Tupadoy di adopanmu. Dia akan nama kaporsiay ho oleh Tuhan. Ala ni oleh Tuhan pasahat may tuhami sa luhut na hobar tulomo ni roham. Debata aman namin na marhabang sa ribon magijang di pertanyaan namin di bawasan bornginon oleh Tuhan dia ka kru na mengadakan live streaming totong leo di nasida haipasan oleh Tuhan bisuk nasakoy ahatong nasida boy gabi aka kru na handal na totong gabi pasangapon guarmu nasun badiay oleh Tuhan. Song-song oleh Tuhan dia karuas ni huriam na terlibat pertanyaan di bagas nasida kanuk bersada-sada totong dongani nasida oleh Tuhan iring-iring tuhu-tuhu nasida oleh Tuhan taparhon ragam ni panmaraan perdaingon na partodion sa tonga-tonga nasida oleh Tuhan. Ale Tuhan debata setokinan yang ujungan naik pertanyaan namin oleh Tuhan. Ale pos dorohan nami yang guasin roham na sujadi marujung sian hami oleh Tuhan akka nama kaporsiayho. Tuhan debata aman nami na marapang sa rimon wagijang. Di hari marsugot dia kena mengulaw-ulaw nami hami oleh Tuhan. Homa na madongani hami. Homa na mangiring-iring gulu ng tod din nami oleh Tuhan.
taparhon ragam ni parmalan perdayon nang pertadion san hami ganuk bersada-sada songsoni saluhut ruas ni huriam hakai peci manggis manang nai dia pinasida maringanan ganuk bersada-sada. Tuhan debata amanami yang orang sikop hai madok tayang nami le Tuhan pos rohanai pasikop mele Tuhan marhite hite akahuasom marhite hite akka pabayanan dohot akka pelayanan nami di tongah-tongah ni huriam mele Tuhan. Pardosa aku dang doha mele Tuhan badia doang goho urasi mahamisan dosa pangalasion nami asa tamahami jongjong di hadapanmu di hong pamujian nami le Tuhan holon mangasaon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho asima roham dihami amin. Maredehita sian buku ede 750 laos disoma tapasahat peliata. Tatangyakon ma peliata martangyang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salhut si leho-leho nadenggan dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nileho mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rakma hita mangido di tangyang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia ma goarmu. Say Roma harajaonmu, say saut malomone roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapare, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nilileng na. Asi ni rohani itu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsaoran itu di porbadia ma nama masu-masu hamu saluhutna.
Kami saluhutna namar tugas di bagasan Bornginon, parjamita, liturgis, tangyang pangodianon, organis, song leader, dohot tim multimedia, pasahaton, tuhatama nama masu-masu hamuna saluhutna ka ruas ni huria, jala diramoti tuhatama hamu dia ka bagas taganduk marsada-sada. Horas madita saluhutna, shalom.